Lundi 5 juin. Émilie est ma meilleure amie. À l'automne, elle déménage en Italie avec son petit ami. Même si je suis heureuse pour Émilie, j'ai peur de la perdre. Elle a été la seule constante dans ma vie ces 16 dernières années. Je serais perdue sans elle. Cela explique peut-être ces rêves que j'ai faits dernièrement. Je suis allongée dans une pièce sombre et un homme m'observe. Il ne dit jamais rien. Il ne fait que s'asseoir en silence. Il attend. J'entends peu à peu une voix de femme murmurant au loin. Sa voix devient de plus en plus forte. Dès que sa voix devient claire, je me réveille. Je n'en ai jamais parlé à Émilie. Je ne voulais pas l'inquiéter. J'aimerais qu'elle soit encore là. Mardi 6 juin. L'ombre s'étend. Des formes sans visage racontent des histoires sans mots. Des silhouettes troubles aperçues jour et nuit, perdues dans la lumière, apeurées dans la nuit. Dans les coutures effilées des songes, un ruisseau de larmes trahit mes angoisses. Perdu dans un temps et un espace que je ne peux retrouver, en chute libre vers un abysse que je ne peux manquer, je cherche le réconfort d'un ami alors que je m'abîme lentement. Mercredi 7 juin. Alors qu'il marchait vers l'escalier en spirale, il vit son passé debout devant lui. Visage de pierre, gris, sans rien à dire. Portant de vieilles blessures négligées, les paupières ouvertes. Il reste seul avec lui-même et se hasarde peu à peu vers une ville éteinte.
Jeudi 8 juin. Amour. Un puits caverneux de chaleur, de feu et de désir infini. Un ressenti subtil au cœur des sombres nuits sans lumière. Une explosion euphorique, criblée d'extase complexe. Une bête affamée, lâchée sur nos cœurs pour mieux s'en repaître, nous déchirant en lambeaux. Un kaléidoscope clairvoyant, délivrant différentes teintes de bonheur avec chaque baiser. Un chant de rêve silencieux où le fil a perdu ses coutures. Un sourire rarement aperçu sur une toile auparavant vierge. Amour, ouvrant leurs âmes béants, laissant le passage à leurs amants. Détruisant les murs alors qu'ils entendent les appels. Puis l'ombre, puis le feu, puis les désirs qui s'éteignent. Puis la peur d'une fin qui se rapproche. Des égarements dans une voiture sans frein. Amour. Une corruption brutale d'essence. La retraite progressive de nos défenses. Attaqués de toutes parts, on s'y noie dans de denses courants. Amour. Vendredi 9 juin. Pluie d'été et amis lointains. Le temps ralentit alors que l'eau s'écoule. Une histoire oubliée va et vient. La tristesse, bien que dissimulée, apparaît subtilement. Ma fenêtre meurtrie et entr'ouverte remplit l'air des sons légers que nous partagions. Samedi 10 juin. Les murs du château se rapprochent peu à peu, comme le soldat dévoile son âme. Empli de lassitude et de fatigue après la bataille, alors que la pluie commence à tomber. La vision d'un être aimé, persistant dans un clignement d'œil, calmant la douleur du soldat
alors que les nuages continuent de pleurer. Il marchait silencieusement vers les contreforts du château quand il entendit l'appel de son amante.